Le couteau trancha l'air avec un sifflement aigu, effleurant la joue de Théo d'un filet rouge qui perla comme une larme écarlate. « Tu ne saliras pas notre nom avec cette abomination, » hurla son père, les yeux injectés de fureur. Tandis que la robe blanche d'Aymeric, froissée au sol de l'église, semblait hurler en silence son deuil. Dans le chaos des invités figés, Théo sentit son cœur se briser comme du cristal sous le talon d'un bout de texan à un amour arraché à la lumière, condamné aux ombres de la nuit parisienne. Théo tituba en arrière, le goût métallique du sang sur ses lèvres. Mais ce n'était pas la douleur physique qui le terrassait. C'était le regard d'Aymeric. Ce regard d'un bleu océan qui avait autrefois promis des horizons infinis, maintenant voilé par les larmes et l'incrédulité. La nef de Notre-Dame, avec ses vitraux qui filtraient la lumière en éclats multicolores, se transforma en une arène de jugement antique. Les murmures des familles eulésiens, catholiques intransigeants du sud de la France, et ceux d'Aymeric, émigrés italiens au cœur tendre, se muèrent en un bourdonnement assourdissant. « Papa, arrête. C'est mon mariage. Mon choix », avait crié Théo plus tôt. Mais les mots s'étaient évaporés comme la fumée d'une cigarette jetée dans la Seine. Son frère aîné, Antoine, le saisit par le bras. Ses doigts comme des serres d'acier forgées dans les usines de Renault où il travaillait. « Tu viens avec nous. Maintenant. Où on te traîne. » Théo jeta un dernier regard à Aymeric, agenouillé près de l'autel, les mains tendues comme pour retenir un fantôme. Puis, le monde bascula dans un tourbillon de cris et de pleurs. Et Théo fut emporté hors de l'église, vers une voiture noire qui filait déjà vers la banlieue, loin des boulevards haussmanniens où leur amour avait fleuri comme un jasmin rebelle. Paris, cette ville des amants éternels, avait toujours été leur refuge. Théo, né dans une petite ville provençale où les olives mûrissaient sous un soleil impitoyable, était arrivé dans la capitale à 22 ans. Un sac à dos rempli de rêves et un billet de train froissé. Il étudiait les lettres à la Sorbonne, fasciné par les poètes maudits comme Rimbaud, dont les vers gais résonnaient comme un appel secret. C'est là, dans un café du quartier latin bondé de touristes et d'artistes fauchés, qu'il avait croisé Aymeric pour la première fois. Aymeric, avec ses cheveux noirs bouclés hérités de ses ancêtres italiens, et son sourire qui illuminait les grisailles automnales comme un rayon de Toscane. « Excuse-moi. Tu as du feu ?» avait demandé Aymeric, sa voix chaude comme un espresso serré, entendant une cigarette entre ses lèvres pleines. Théo, maladroit, avait fouillé ses poches, sentant déjà le frisson d'une connexion électrique. Ils avaient fumé ensemble sur le trottoir, parlant de tout et de rien, de Baudelaire, des films de Truffaut, des nuits blanches à danser dans les clubs underground de Pigalle où les cœurs battaient au rythme de la house et des baisers volés. Aymeric était chef de projet dans une start-up tech près de la Défense. Un de ces jeunes loups ambitieux qui rêvaient de conquérir le monde, mais dont l'âme restait ancrée dans les marchés italiens de son enfance à Nice. Leur premier baiser avait eu lieu sous la pluie, devant le Louvre, alors que les pyramides scintillaient sous les gouttes comme des diamants liquides. Théo avait ri, trempé jusqu'aux os, et Aymeric l'avait attiré contre lui, leurs lèvres se trouvant dans un éclat de passion brute, américaine dans son intensité comme dans ces films hollywoodiens où l'amour défie les tempêtes. « Je t'aime déjà. Tu sais » avait murmuré Aymeric, ses mains glissant sous la chemise mouillée de Théo. À partir de ce moment, Paris devint leur toile, promenade le long de la Seine au lever du soleil, dîner aux chandelles dans des bistrots cachés du Marais, et ces nuits où ils se perdaient dans les draps froissés d'un appartement haussmannien, leurs corps entrelacés comme les racines d'un vieux chêne. Mais l'amour, même le plus pur, porte en lui les graines du conflit. La famille de Théo, ancrée dans une Provence conservatrice où les traditions catholiques pesaient comme des chaînes rouillées,
avait toujours vu en lui le fils prodigue. Son père, un ancien militaire à la retraite, parlait de valeurs familiales avec la ferveur d'un croisé. Et sa mère, effacée derrière ses fourneaux, hochait la tête en silence, ses yeux trahissant une tristesse muette. Quand Théo avait annoncé ses fiançailles avec Aymeric, lors d'un dîner tendu à la maison familiale, le silence avait été plus assourdissant qu'une explosion. « Tu vas te marier ? » Avec un homme, avait balbutié sa sœur cadette. Claire, les yeux écarquillés. Antoine avait ri. Un rire forcé qui sonnait comme un coup de feu. C'est une blague. Hein ? Tu vas nous faire passer pour des arriérés devant le village entier. Son père s'était levé lentement, le visage rouge brique, et avait jeté sa serviette sur la table. Pas chez nous. Jamais. Tu rentres dans le rang. Ou tu ne rentres plus. Théo avait serré la main d'Aymeric sous la table, sentant la chaleur de sa paume comme un phare dans la tempête. Ils avaient fui ce soir-là, rentrant à Paris dans le TGV de nuit, jurant que rien ne les briserait. Pourtant, les fissures apparurent subtilement. Aymeric, avec son ambition dévorante, commença à travailler plus tard, ses textos se faisant plus rares, remplacés par des excuses fatiguées. C'est pour nous, chérie. Pour notre futur. Théo hochait la tête. Mais au fond de lui, une ombre grandissait, la peur que l'amour, comme ces romances américaines qu'ils adoraient, ne soit qu'une illusion fragile. Et puis il y eut cette trahison. Sournoise comme un serpent dans l'Éden, un collègue d'Aymeric. Un certain Julien. Aux épaules larges et au rire contagieux. Qui invitait Aymeric à des afterworks interminables. Théo le vit un soir. Par hasard. Dans un bar du Champs-Élysées, Julien posait une main possessive sur l'épaule d'Aymeric. Et ce dernier, un peu ivre, ne la repoussa pas. Le doute s'insinua comme le brouillard sur la tour Eiffel. Théo confronta Aymeric un soir d'hiver, dans leur appartement où la cheminée crépitait vainement contre le froid. Dis-moi que ce n'est rien. Dis-moi que tu m'aimes encore. Aymeric, les yeux fuyants, murmura, c'est compliqué. Théo. Mon boulot. La pression. Julien comprend. C'est tout. Les mots tombèrent comme des pierres dans un puits sans fond. Théo sentit le monde s'effondrer, était-ce cela? L'amour? Une danse précaire sur le fil du rasoir. Ou une bourrasque pouvait tout emporter. Ils se réconcilièrent cette nuit-là, dans une étreinte fiévreuse. Mais la graine de la méfiance était plantée, attendant la tempête pour germer. Le jour du mariage arriva comme un mirage, chargé d'espoir et de tension. L'église Saint-Sulpice, avec ses orgues majestueuses et ses fresques baroques, semblait bénir leur union d'un clin d'œil complice. Aymeric, radieux dans son costume taillé sur mesure, ajustait sa cravate en soie italienne, tandis que Théo, nerveux, répétait ses vœux dans le miroir. Pour le meilleur et pour le pire, dans la joie et dans la peine. Les invités, triés sur le volet amis du Marais, cousins italiens d'Aymeric, et une poignée de parents provençaux forcés de venir remplissaient les bancs d'une énergie électrique. Mais au moment où le prêtre demanda, y a-t-il quelqu'un ici qui s'oppose à cette union? La porte de l'église s'ouvrit dans un grincement sinistre. Son père entra, flanqué d'Antoine et de deux oncles massifs, leurs visages sculptés par la colère comme des statues romanes. Oui. Je m'y oppose, tonna la voix de son père, résonnant sous les voûtes comme un glas. Le chaos explosa, cris, pleurs, chaises renversées. Théo vit Aymeric se lever. Blême. Mais avant qu'il puisse réagir,
Antoine le plaqua au sol d'un coup d'épaule brutal. Lâche-le, hurla Théo, se jetant sur son frère. Mais son père le ceintura, le traînant vers la sortie. Dehors, sous un ciel plombé de Paris, la voiture les attendait. Un corbillard noir pour leur amour assassiné. Théo se débattit, griffant l'air. Mais la portière claqua comme un jugement final. À travers la vitre teintée, il aperçut Aymeric, à genoux sur les marches de l'église, entouré d'invités qui le relevaient doucement. Leurs yeux se croisèrent une fraction de seconde, un océan de promesses brisées, puis la voiture s'élança, emportant Théo vers les ténèbres de la Provence. Vers une prison dorée où l'amour gai n'était qu'un péché à expier. Les jours suivants se fondirent en un brouillard de silence oppressant. La maison familiale, perchée sur une colline olivière près d'Aix-en-Provence, avec ses volets bleus écaillés et son jardin de lavande fanée, devint pour Théo une cage aux barreaux invisibles. Son père, Henri, veillait comme un cerbère, confisquant son téléphone et interdisant toute sortie. Tu vas réfléchir, fiston, à ce que signifie être un homme dans cette famille. Les repas se déroulaient dans une tension palpable, les couverts tintant comme des menottes. Sa mère, Marie, servait les plats en silence, ses yeux rougis par des larmes qu'elle essuyait du revers de sa manche. Claire, la petite sœur, jetait des regards furtifs à Théo, mélange de pitié et de curiosité. Mais Antoine, le gardien de la loi paternelle, grondait à la moindre tentative de conversation. Théo passait ses nuits éveillé, fixant le plafond craquelé, revivant la scène de l'église en boucle comme un film d'horreur américain, ces drames où l'amour triomphe toujours. Mais ici, la réalité française, avec son héritage gaulliste de devoirs et de sacrifices, broyait les rêves sous son poids. Il imaginait Aymeric seul dans leur appartement du Marais, errant comme un fantôme parmi les meubles qui portaient encore l'empreinte de leurs caresses. Avait-il annulé le voyage de noces à Rome? Avait-il répondu aux messages des invités, inventant des excuses sur un imprévu familial? Théo serrait les poings jusqu'au sang, maudissant sa lâcheté. Ou pourquoi n'avait-il pas fui plus tôt? Comme dans ces romances hollywoodiennes où les héros escaladent les grilles pour s'envoler vers la liberté? Pourtant, au cœur de cette captivité, une braise persistait, les souvenirs. Ils revoyaient leur premier anniversaire, un pique-nique improvisé au jardin des Tuileries, où Aymeric avait sorti une bouteille de champagne volée à son bureau et des fraises cueillies dans un marché bio. Il s'était allongé sur l'herbe, riant aux éclats tandis que les enfants jouaient au ballon autour d'eux, indifférents à ces deux hommes enlacés. Promets-moi qu'on vieillira ensemble, comme ces couples dans les vieux films, avait susurré Théo, la tête sur l'épaule d'Aymeric, avec des rides et des regrets. Mais toujours cet amour. Aymeric avait scellé la promesse d'un baiser salé par les larmes de joie. Et Paris, indifférente à leur vulnérabilité, avait applaudi en silence avec le bruissement des feuilles. Mais la trahison de Julien rongeait encore Théo comme un acide lent. Était-ce pour cela qu'Aymeric avait hésité? Lors de cette dispute, avait-il cherché du réconfort ailleurs? Dans les bras d'un homme qui ne portait pas le fardeau d'une famille homophobe? Théo se rappelait cette soirée fatidique, rentrant plus tôt d'un cours à la Sorbonne. Il avait trouvé Aymeric endormi sur le canapé, un verre de whisky à la main, et son téléphone allumé sur une table basse. Les messages de Julien défilaient, « Viens ce soir? On oubliera tout. Tu mérites mieux qu'un prof de lettres coincé. » Théo avait éteint l'écran d'une main tremblante, choisissant le pardon plutôt que la rupture. Mais la cicatrice saignait encore. Un matin, alors que la brume enveloppait les collines provençales comme un linceul, Claire glissa un vieux portable dans la poche de Théo pendant qu'il aidait à la vaisselle. Ne dis rien. C'est pour lui. Son cœur bondit. Le soir venu,
caché dans la remise aux outils rouillés. Il alluma l'appareil. Pas de signal. Bien sûr, la maison était un bunker anti-monde moderne. Mais il tapa un message désespéré, « Aymeric. Je suis prisonnier ici. Ils me retiennent. Aide-moi. » L'envoi échoua. Un fantôme dans l'éther. Pourtant, cet acte minuscule raviva l'espoir. Comme une étincelle dans la nuit. Pendant ce temps, à Paris, Aymeric sombrait dans un abîme de rage et de désespoir. L'appartement, autrefois un nid d'amour, résonnait maintenant du vide comme un écho. Il erra les premiers jours dans un daze, ignorant les appels de ses collègues. Buvant du rouge bon marché seul sur le balcon face à la tour Eiffel qui clignotait moqueusement. Julien tenta de le réconforter, l'invitant à un verre pour oublier. Mais Aymeric le repoussa d'un regard glacial. « C'est fini, Julien. Tout ça, c'était une erreur. Théo est ma vie. » La trahison qu'il avait frôlée ces nuits solitaires où la tentation avait effleuré sa peau le hantait maintenant comme un remords américain. Intense et impitoyable. Digne d'un scénario de Scorsese. Il contacta un avocat. Un ami gai du Marais qui connaissait les rouages légaux français sur les droits des conjoints. En France, on ne peut pas retenir quelqu'un contre son gré. C'est du séquestrement. Mais la famille de Théo, avec ses liens provinciaux et son argent hérité d'une vigne familiale, érigeait des murs invisibles. Aymeric fouilla les réseaux. Appela les amis communs. Même la police qui haussa les épaules, affaire familiale. Monsieur. Pas de violence signalée. La frustration le consumait, il imaginait Théo. Pas les briser. Forcé à des dîners guindés où on lui serinait des leçons de normalité. Un soir, après une bouteille entière de pastis volée à un cousin italien, Aymeric prit une décision radicale. Il emballa un sac passeport, photo de deux, et la bague de fiançailles qu'il n'avait pas enlevée. Je vais le chercher. Coûte que coûte. Ses amis le mirent en garde, c'est de la Provence. Là-bas. Des gens têtus comme des mules. Mais Aymeric, avec ce feu méditerranéen dans les veines, monta dans sa vieille Peugeot cabossée et prit la route du sud. La radio crachotant du Édith Piaf pour masquer les sanglots. La nuit tombait sur l'autoroute A7. Les phares balayant les platanes centenaires comme des souvenirs flous. Aymeric repensait à leur rencontre. Ce café enfumé où Théo, avec ses lunettes rondes et son air d'intello rêveur, avait allumé plus qu'une cigarette. Ils avaient construit un monde à deux, des voyages en train vers la Côte d'Azur. Des disputes passionnées sur Proust versus Hemingway, Théo défendant la subtilité française. Aymeric l'audace yankee qu'il admirait dans les polars noirs. Tu es mon Hemingway à moi, taquinait Théo. Et Aymeric riait, le serrant contre lui jusqu'à ce que les mots s'effacent dans les soupirs. Mais le doute persistait, et si Théo, sous la pression, cédait? Et si cette famille toxique le remodelait à leur image? Effaçant l'homme qu'Aymeric aimait? La route serpentait. Et avec elle, les flashbacks, leur premier Noël. Décorant un sapin minuscule avec des guirlandes volées. Chantant des carols américains maladroits en français approximatif. Ou cette fois où Théo, malade, avait vomi tripes et boyaux après un excès de vin. Et Aymeric l'avait veillé toute la nuit, épongeant son front comme un infirmier dévoué. Pour le meilleur et pour le pire, avait-il juré alors? Et maintenant? Ces mots étaient un serment à tenir. Arrivé à Aix au petit matin, Aymeric gara la voiture dans une ruelle ombragée et observa la maison de loin. Un manoir provençal aux murs ocre. Des silhouettes bougeaient derrière les fenêtres, Henri fumant sa pipe sur la terrasse. Antoine chargeant des outils dans un pick-up. Théo? Nulle part. Aymeric s'approcha, le cœur battant, et frappa à la porte.
Marie ouvrit. Pâle comme un linge. Émeric. Il n'est pas là. Mais ses yeux trahissaient le mensonge. Et Émeric, d'une voix brisée, supplia, laissez-moi le voir. Juste une minute. La porte se referma au nez. Mais pas avant qu'il n'entende un cri étouffé à l'intérieur au Théo. Le conflit s'enflamma comme une traînée de poudre. Émeric revint le lendemain. Avec un plan hasardeux, contacter Claire via les réseaux sociaux. La petite sœur au cœur tendre. Elle répondit. Terrifié, il est enfermé dans sa chambre. Papa dit que c'est pour son bien. Mais Théo. Il pleure tout le temps. Émeric sentit la rage monter. Une fureur romantique. Digne d'un amant shakespearien traversant les mers pour sa bien-aimée. Il élabora un stratagème, feindre une livraison. Un bouquet de fleurs pour Madame Marie. Avec un mot caché pour Théo. Fuis avec moi ce soir. Je t'attends au vieux moulin. Le soir venu. Sous un ciel étoilé provençal. Émeric patienta. Tapis dans l'ombre du moulin abandonné. Le vent murmurant des secrets dans les cyprès. Des pas approchèrent légers. Hésitant. Théo surgit. Échevelé. Un manteau trop grand sur les épaules. Les yeux brillants de larmes. Ils s'enlacèrent. Un baiser salé par le sel de la peur et du désir refoulé. Je t'ai cru perdu, murmura Émeric. Ses mains caressant le visage amaigri de Théo. Jamais. Tu es mon encre. Mais à peine avait-il fait 3 pas que des phares balayèrent la nuit, Antoine. Alerté par Claire qui avait craqué sous la pression. La poursuite s'engagea dans les oliveraies. Un thriller hitchcockien sous les étoiles. La Peugeot rugit. Slalomant entre les troncs torturés. Tandis que le pick-up d'Antoine les talonnait. Phares aveuglants. Arrête-toi. Salaud, hurlait Antoine par la fenêtre. Théo, agrippé au siège, criait, laisse-nous vivre. Un virage serré. Un crissement de pneus, le pick-up dérapa dans un fossé. Et la voie fut libre. Ils filèrent vers l'autoroute. Haletant. Riant nerveusement comme des fous échappés d'un asile. Mais la liberté avait un prix. Théo. Le téléphone retrouvé. Vit les messages, son père l'avait déshérité. Claire était consignée. Et pire. Une rumeur circulait au village, le fils gay a fui avec son amant italien. Émeric. Au volant. Serra la main de Théo. On recommence à zéro. À Paris. Ou ailleurs. Tant que c'est ensemble. Pourtant. Dans le silence de la nuit. Théo sentit une ombre, et si la trahison passée ressurgissait? Julien avait envoyé un texto, félicitations pour l'évasion. Mais souviens-toi. Émeric a ses faiblesses. Leur retour à Paris fut un baume. Mais teinté d'amertume. L'appartement les accueillit comme un vieux ami. Les draps encore imprégnés de leur odeur. Ils firent l'amour cette nuit-là. Avec une urgence désespérée. Redécouvrant leur corps comme des explorateurs perdus. Je te pardonne tout, murmura Théo contre la peau d'Émeric. Et moi? Je ne te trahirai plus jamais. Mais le lendemain. La réalité frappa, appel de l'avocat. Papier pour un Pacs officiel malgré l'interdit familial. Et cette lettre de Marie. Glissée par Claire, ton père est malade. Reviens. Théo hésita. Déchiré entre l'amour retrouvé et le devoir filial. Émeric. Sentant la tempête. Proposa, allons ensemble. Affrontons-les. C'était un geste romantique. Humain. Digne d'un final hollywoodien mais la vie. Cruel. Réservé un twist. Le train pour Aix filait à travers la campagne provençale. Un ruban d'argent sous un soleil impitoyable qui transformait les vignes en miroirs dorés.
Théo et Émeric étaient assis côte à côte. Leurs mains entrelacées sur le siège usé. Mais la tension vibrait comme une corde de violon tendue à rompre. Théo fixait le paysage défilé au séchant de lavande qu'il avait haï enfant. Symbole d'une enfance étouffée par les « il faut » et les « on ne fait pas » tandis qu'Émeric, pragmatique, relisait les notes de l'avocat sur son téléphone. On peut intenter une action pour harcèlement moral. Ça les forcera à lâcher prise. Théo hocha la tête. Mais son cœur pesait comme une enclume, voir son père alité. Ce colosse autrefois invincible réduit à un murmure. Ravivait une culpabilité sournoise. Un fil invisible le reliant encore à cette maison maudite. À la gare, Claire les attendait. Nerveuse. Un foulard noué autour du cou pour masquer les bleus imaginaires d'une gifle paternelle. Il est faible? Théo. Le docteur dit que c'est le cœur stress. Dit-il. Elle serra Émeric dans ses bras. Un geste inattendu qui fit monter les larmes aux yeux de ce dernier. Merci de l'avoir ramené. Tu es de la famille. Maintenant. La voiture de Claire. Une Fiat brinque-ballante. Les mena à travers les ruelles étroites d'Aix. Où les fontaines gargouillaient des secrets du passé. Théo sentait le regard d'Émeric sur lui. Protecteur. Mais teinté d'une ombre, et si ce retour rouvrait les plaies? La maison se dressa comme un fantôme. Ses volets mi-clos filtrant la lumière en stries jaunâtres. Antoine les intercepta sur le seuil. Bras croisés. Son visage buriné par le soleil comme un paysage aride. T'as du culot de revenir. Avec lui. Sa voix était un grondement bas. Mais sans la fureur d'avant, l'épuisement avait émoussé ses armes. Théo le toisa. La voix ferme pour la première fois, c'est mon père aussi. Et mon amour. Antoine recula d'un pas. Surpris. Et les laissa entrer. Henri gisait dans le grand lit à baldaquin. Sa poitrine se soulevant laborieusement sous un drap blanc immaculé. Ses yeux, autrefois durs comme le granit, s'adoucirent à la vue de Théo. Fils, murmura-t-il, tendant une main tremblante. Théo s'approcha, s'asseyant au bord du lit. Tandis qu'Émeric restait en retrait. Une sentinelle silencieuse. Les mots sortirent en cascade, excuses balbutiantes. Regret pour l'Église. Pour les années de silence sur l'orientation de Théo. J'avais peur. Pour toi. Pour nous. La société. Le village. C'est un monde cruel. Théo pleura. Serrant la main paternelle. Sentant les callosités d'une vie de labeur. Papa. L'amour n'est pas un crime. C'est ce qui nous rend humains. Marie entra alors. Un plateau de tisane à la main. Et pour la première fois. Elle embrassa Émeric sur les deux joues. Restez dîner. S'il vous plaît. Le repas fut un balai maladroit, rire forcé autour de la table provençale. Anecdote sur l'enfance de Théo pour briser la glace. Antoine. Bourru. Offrit même un verre de rosé à Émeric, t'es pas si mal. Pour un Parisien. La soirée s'étira. Un fragile pont jeté sur l'abîme. Et pour un instant. Théo crut au miracle, une rédemption familiale. Humaine. Où l'amour gay n'était plus un tabou mais une évidence. Mais la nuit apporta la trahison. Tapi comme un loup dans l'ombre. Tandis que Théo dormait dans son ancienne chambre. Émeric reçut un appel tardif. Julien. La voix pâteuse d'alcool, je sais que t'es là-bas. Avec ton petit prof. Mais souviens-toi. On avait un deal aux promotions contre discrétion. Et si je parle de tes erreurs à son père? Émeric raccrocha. Le cœur serré. Mais le poison s'insinua. Le lendemain matin. Alors qu'ils discutaient dans le jardin. Antoine surprit un fragment de conversation à Émeric.
Au téléphone avec l'avocat. Mentionnant preuve de chantage. Les soupçons s'allumèrent comme un feu de paille. C'est quoi? Ces histoires de chantage, grogna Antoine à Aymeric, l'attrapant par le col au petit déjeuner. Théo intervint. Mais trop tard, Antoine, fou de rage, accusa Aymeric de manipuler la famille pour voler Théo. T'es comme ces mafieux italiens de tes films, tout pour l'argent. Henri, alerté par les cris, se redressa dans son lit, le visage cireux. Dis la vérité, garçon. Aymeric, acculé. Avoua tout, les doutes. Julien. Les nuits solitaires. J'ai failli trahir Théo. Oui. Mais je l'aime plus que tout. C'est pour ça que je suis revenu. Le monde de Théo s'effondra une seconde fois. Tu m'as menti. Encore, murmura-t-il, les yeux emplis d'une douleur brute. Romantique dans sa tragédie comme un opéra italien où l'amour se noie dans les larmes. Il s'enfuit dans les oliveraies, courant à travers les troncs noueux jusqu'à épuisement. Le soleil brûlant sa peau comme un fer rouge. Aymeric le suivit, suppliant, laisse-moi expliquer. C'était une faiblesse, pas une trahison. Ils s'affrontèrent sous les branches tordues. Cris et pleurs se mêlant au chant des cigales. Un climax dramatique où les cœurs saignaient à nu. Théo s'effondra contre un arbre, secoué de sanglots. J'ai tout sacrifié pour toi, ma famille. Ma liberté. Et toi? Tu joues avec? Aymeric s'agenouilla, les mains en coupe autour du visage de Théo. Je suis un idiot. Un lâche. Mais sans toi, je ne suis rien. Pardonne-moi. Ou laisse-moi partir. Le silence s'étira, lourd comme l'air chargé d'orage. Et Théo, dans un geste de grâce humaine, l'attira contre lui. On affronte ça ensemble. Mais plus de secrets. Leur baiser, sous le ciel provençal, fut un serment renouvelé, teinté de sel et de promesses. De retour à la maison, le verdict familial tomba, Henri, d'une voix faible mais ferme, déclara, sortez d'ici. Mais sachez que la porte reste ouverte. Un jour, Antoine hocha la tête, vaincu. Et Claire glissa un collier à Théo, un souvenir de leur mère. Ils partirent au crépuscule, la Peugeot chargée de bagages et d'un espoir fragile, filant vers Paris comme des exilés victorieux. Pourtant, le vrai chaos guettait dans la capitale. Julien, rancunier, avait ourdi un plan, des emails anonymes aux employeurs d'Aymeric, accusant de harcèlement. Et pire, des photos truquées de leur nuit partagées envoyées à Théo. Le lendemain de leur retour, Théo trouva les images sur son ordinateur, un coup de poignard dans le dos. C'est faux. Juré, hurla Aymeric. Blême. Mais le doute renaissait, plus virulent. La dispute éclata dans l'appartement. Vaisselle brisée. Mots assassins volant comme des éclats de verre. Théo claqua la porte, errant dans les rues pluvieuses du Marais, où les boutiques LGBTQ+ clignotaient comme des phares moqueurs. Il s'abrita dans un bar gay. Le Coq hardi commanda un pastis et noya son chagrin dans les confidences d'inconnus. L'amour, c'est une guerre, lui dit un vieux drag queen, maquillage coulant comme des larmes. Mais les meilleurs combats valent les cicatrices. Aymeric, fou d'inquiétude, le chercha partout du Louvre au quai, interrogeant les serveurs, les SDF. Quiconque pouvait avoir vu un homme aux yeux verts brisés. Il le trouva à l'aube, assis sur un banc face à la Seine, les pieds dans l'eau froide. Par Aymeric.
Je ne peux plus. Mais Émeric s'agenouilla dans la boue. Trempé par la pluie. Non. Je combats pour nous. Julien Perra hochait l'épreuve. Il sortit son téléphone, enregistrement de menaces. Email tracé. Théo. Épuisé. Céda à l'évidence, leur amour. Malgré les trahisons. Était une force invincible. Humaine dans sa fragilité. Ensemble. Ils confrontèrent Julien dans son bureau de la Défense. Un gratte-ciel de verre froid reflétant leur détermination. T'es fini, cracha Émeric. Tendant l'épreuve à la RH. Julien blêmit. Balbutia des excuses. Mais le mal était fait, le licencier sur le champ. Dans l'ascenseur descendant. Théo serra Émeric. C'est nous contre le monde. Maintenant. Les semaines suivantes furent un tourbillon de reconstruction. Un ballet émouvant où l'amour se tissait à nouveau. Fil par fil. Dans le tissu déchiré de leur existence. Émeric. Au chômage soudain. Se lança dans une quête effrénée, CV envoyé. Entretien dans les cafés branchés de Bastille. Où les recruteurs scrutaient son CV tech avec un mélange d'intérêt et de suspicion. Licenciement pour faute, demanda l'un d'eux. Un hipster aux lunettes épaisses. Émeric mentit avec grâce, réorganisation. Mais regardez mes projets, j'ai boosté les ventes de 30% chez StartupX. Théo. De son côté. Replongea dans la Sorbonne. Enseignant les romantiques français à des étudiants blasés. Mais ces cours prirent une teinte personnelle, l'amour chez Stendhal n'est pas conquête. Mais vulnérabilité partagée. Leurs soirées devinrent des rituels sacrés, dîner cuisiné à 4 mains, pesto maison d'Émeric. Ratatouille provençale de Théo, arrosée de vin rouge et de confessions chuchotées. J'ai peur qu'on ne soit jamais assez solide, avouait Théo un soir. La tête sur les genoux d'Émeric devant un film de Woody Allen. Ces comédies new-yorkaises qui les faisaient rire de leur propre névrose. Émeric caressait ses cheveux. Répondant d'une voix grave, l'amour n'est pas une forteresse. Chérie. C'est un pont fragile. Mais traversable à deux. Ils faisaient l'amour ensuite. Lentement. Explorant chaque courbe comme un territoire redécouvert. Leurs soupirs se mêlant au ronron des voitures sur les boulevards. La famille. Lointaine mais persistante. Envoya des signes, une carte de Claire pour l'anniversaire de Théo. Avec une photo d'Henri convalescent dans le jardin. Un sourire timide aux lèvres. Il demande de tes nouvelles. Viens pour Noël? Théo hésita. Le pardon étant un harlan. Mais Émeric encouragea, c'est humain. Ça. Montrer qu'on grandit. Ils planifièrent un voyage prudent. Un pas vers la réconciliation. Teinté d'espoir romantique comme dans ces drames familiaux américains où les dîners de Thanksgiving scellent les trêves. Mais le destin. Ce farceur cruel. Réservait un nouveau conflit. Émeric décrocha un poste à Lyon. Dans une firme innovante de biotech. Un saut professionnel inespéré mais à 500 km de Paris. C'est une opportunité en or, dit-il. Les yeux brillants. Lors d'un dîner surprise au Fouquet's. Sous les lumières des Champs-Élysées. Théo sentit un froid l'envahir. Comme un vent d'hiver sur la Seine. Et nous? Lyon? C'est un autre monde. La dispute couva. Explosive, accusation de prioriser la carrière. Peur d'abandon refaisant surface comme des spectres. Tu me laisses encore, cria Théo. Jetant son verre qui se brisa en éclats cristallins. Émeric. Blessé. Rétorqua, c'est pour notre futur. Un appart plus grand. Des voyages. La nuit les sépara. Théo dormant sur le canapé. Émeric dans la chambre. Un mur invisible plus impénétrable que les remparts de Carcassonne. Au matin. Théo fit ses valises. Un geste théâtral. Humain dans sa douleur, j'ai besoin d'espace.
Pour réfléchir. Il s'installa chez un ami du Marais. Un galeriste excentrique nommé Pascal, dont l'atelier débordait de toiles abstraites représentant des amours queer en tourbillon. Les jours s'étirèrent en solitude, Théo arpentait les rues, s'arrêtant aux terrasses pour observer les couples, se demandant si leur histoire n'était qu'un chapitre clos. Émeric. À Lyon pour un essai. Sombra dans la mélancolie, l'appart temporaire. Meublé IKEA. Résonnait de vide. Il appelait Théo. Messages non lus s'accumulant comme des feuilles mortes. Reviens. Ou dis-moi au revoir. La trahison passait au Julien. Les doutes hantaient ses nuits, était-il condamné à fuir l'intimité? Comme un cow-boy solitaire dans un western spaghetti? Un soir, ivre de solitude, il contacta un vieux flirt lyonnais. Un barman aux yeux verts. Mais recula au dernier moment, effaçant le numéro d'une main tremblante. Non. C'est Théo ou rien. Le chaos trao surgit lors d'une tempête littérale et figurative. Lyon sous la pluie battante. Émeric au bureau. Quentin appel de Paris, Henri. Rechute grave. Viens. Fiston. Pour lui. Théo. Alerté par Claire. Prit le premier TGV. Le cœur en vrac. À la gare d'Aix. Il loua une voiture et roula vers Lyon. Un détour impulsif, il devait voir Émeric. Clore ce chapitre en beauté ou en tragédie. La pluie martelait le pare-brise comme des regrets. Les essuie-glaces balayant les larmes. Elle le trouva au bord de la Saône. Trempé. Fixant les eaux tumultueuses. Théo? Émeric se retourna. Incrédule. Et ils s'enlacèrent sous l'averse. Un baiser ruisselant qui lava les rancunes. J'ai eu tort. La distance. C'est rien face à nous. Théo? Secoué. Confessa, j'ai peur de te perdre à chaque virage. Mais je choisis l'amour. Pas la peur. Ils rentrèrent à l'hôtel. Corps enlacés contre le froid. Et firent l'amour avec une tendresse infinie. Redécouvrant la profondeur de leur lien émotionnel. Charnel. Éternel. Le lendemain. Direction Aix. Henri. Alité. Vit entrer Théo et Émeric main dans la main. Un silence. Puis un sourire faible, vous êtes beaux? Ensemble. Les mots libérèrent un torrent, pardon mutuel. Histoire partagée. Rires étouffés. Antoine. En retrait. Versa une larme discrète. Marie serra Théo, fait de lui un homme heureux. C'était humain. Poignant une famille fracturée se recollant. Imparfaite mais vraie. De retour à Paris. Émeric déclina Lyon, je reste. Pour nous. Ils lancèrent un projet commun, Théo écrivant un roman sur leur Odyssée. Émeric gérant une petite agence freelance depuis le Marais. Les jours devinrent des poèmes vivants, balades à Montmartre. Café philosophique sur l'amour queer en France post-Pax. Et ces nuits où ils dansaient nus sur du jazz américain. Corps contre corps. Pourtant. Une ombre plana, un appel anonyme. Voix déformée, Julien n'a pas oublié. La menace couvait. Un dernier conflit en gestation. Émeric. Protecteur. Engagea un détective privé. Un ex-flic au cœur tendre. C'est fini. Ce cirque. Théo. Plus fort maintenant. Ajouta, on l'affronte ensemble. L'hiver enveloppa Paris d'un manteau de givre. Transformant les haussmanniens en palais de contes de fées. Mais sous la beauté. La menace de Julien mijotait comme un complot de roman noir. Les semaines passèrent en apparence idyllique, Théo finalisant son manuscrit. Amour volé. Un récit semi-autobiographique où leur histoire se muait en fable romantique. Humaine.
Célébrant la résilience queer dans une France en mutation. Emric. Freelance florissant. Négocier des contrats depuis leur balcon. Cigarette aux lèvres. Le regard souvent perdu sur la scène en contrebas. Ça vendra. Ton bouquin. Comme un brokeback français, taquinaïl. Et Théo riait. L'attirant pour un baiser qui effaçait les ombres. Mais les signes s'accumulaient, pneus crevés de la Peugeot. Email et nœud signé à un ami. Et cette nuit où un bruit à la porte les fit bondir à rien. Juste le vent. Théo. Hanté. Confia à Pascal lors d'une expo au centre Pompidou, c'est comme si notre bonheur était une cible. Pascal. Sage comme un oracle drague. Répondit, l'amour vrai attire les loups. Mais vous avez des crocs. Maintenant. Emric. Stoïque. Briefa le détective, trouvez-le. Et finissons en. Le rapport arriva par un matin ensoleillé de décembre, Julien. Ruiné par son licenciement. Complotait depuis un squat de Belleville. Avec des complices en ligne un réseau homophobe underground. Vestige des extrêmes droites françaises. Il prépare un coup public, diffamation sur les réseaux. Peut-être une manif devant votre appart. Emric serra les poings. Sa nature italienne bouillonnant, on contre-attaque. Théo. Plus nuancé. Proposa, et si on l'invitait? Un face-à-face. Pour clore le chapitre humainement. L'idée germa. Romantique dans son audace, un café neutre au Procope. Berceau des Lumières. Où les mots pourraient désarmer plus que les poings. Julien accepta. Méfiant. Arrivant avec un air de chien battu. Ses anciennes épaules larges voûtées par la défaite. Vous avez gagné, cracha-t-il en s'asseyant. Un espresso fumant devant lui. Emric. Direct, non. Personne ne gagne dans la haine. Théo. Voix douce mais ferme. Ajouta, tu as blessé. Julien. Mais on pardonne. Pour avancer. Les mots suspendus. Julien craqua, larmes. Aveu d'une vie brisée par ses propres démons aux jalousies. Insécurité. Un passé de rejet familial. J'enviais votre force. Ça me rongeait. Le dialogue s'étira. Cathartique. Un climax émotionnel où la trahison se muait en compréhension mutuelle. Julien promit le silence. Un départ pour Marseille. Une thérapie peut-être. Ils se serrèrent la main à maladroite. Mais vrai et sortirent dans la lumière hivernale. Libérés. C'est fini, murmura Théo à Emric. Leurs doigts s'entremêlant sous les arcades du quartier latin. Noël approcha. Et avec lui. Le retour en Provence. La maison familiale. Parée de guirlandes et d'un sapin provençal odorant de résine. Les accueillit sans hostilité. Henri. Sur pied mais fragile. Serra Emric dans ses bras, bienvenue. Gendre. Antoine offrit une bouteille de vin millésimé. Claire dansa avec Théo sur du Tino Rossi. Et Marie cuisina un festin au daube. Bûche. Et des regards complices. C'était imparfait, silence gêné. Question non posée. Mais humain, une famille qui apprenait à aimer sans condition. Un pas vers l'acceptation dans une France rurale encore arc-en-ciel timide. Le nouvel an les trouva à Paris. Sur les toits du Marais. Feux d'artifice éclatant au-dessus de la Bastille comme des promesses explosives. Théo leva sa flûte, à nous. À l'amour qui défie les interdits. Emric. Ému. Répondit par un baiser sous les étoiles. Leurs corps pressés l'un contre l'autre contre le froid. Le manuscrit de Théo fut accepté par un éditeur à un bijou romantique. Poignant écrivit l'agent et les premières critiques saluèrent son humanité, une ode à l'amour gay. Française dans l'âme. Universelle dans le cœur. Le printemps fleurit. Et avec lui.
Une stabilité nouvelle. Emric lança son agence. Amour Tech ironique. Aidant des startups LGBTQ+ à naviguer le web sans haine. Théo publia. Signant des livres dans des librairies bondées. Où des jeunes venaient murmurer « Votre histoire m'a sauvé ». Ils adoptèrent un chat errant. Un gingembre nommé Rimbaud. Qui ronronnait entre eux sur le canapé. Symbole de leur foyer reconstruit. Pourtant. La vie, dans sa sagesse cruelle, testa une dernière fois. Henri mourut en mai. Paisiblement dans son sommeil. Laissant une lettre, Théo. Pardonne. Aime fort. Pour moi. Les funérailles furent un adieu doux amer, pleurs. Mais aussi rire aux anecdotes du vieux soldat. Théo. Soutenu par Emric. Parla à la tombe, merci. Papa. Pour la fin heureuse. Antoine hérita de la vigne. Promettant, la maison est à vous. Toujours. L'été les emporta en voyage par Rome. Mais la route des vins en Toscane. Clin d'œil aux racines d'Emric. Ils roulèrent en décapotable cabossé. Cheveux au vent. S'arrêtant pour des pique-niques sous les cyprès. Faisant l'amour dans des auberges isolées. C'est notre happy end, murmura Théo un soir. Allongé nu sur des draps de lin. La lune filtrant par la fenêtre. Emric. Traçant des motifs sur sa peau, non. C'est notre début. Éternel. De retour à Paris. Leur amour s'épanouit. Mature. Profond à un mélange de passion américaine et de mélancolie française. Humain dans ses failles et ses triomphes. Ils dansèrent au Pride. Main dans la main. Défiant le monde avec un sourire. Et dans les silences. Quand les doutes chuchotaient. Un regard suffisait, je t'aime. Plus fort que les interdits. Plus vrai que les trahisons. Ainsi s'achevait leur saga au nom ambique ACH. Mais en rédemption douce. Où l'amour gai. Défendu puis chéri. Illuminait les ombres comme un phare sur la scène.